Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is MB Coaching BTR, Grade 7, Science Unit 3, Day 15, ပန်းပွင့်များ၏ ဖွဲ့စည်းတည်ဆောက်ပုံ. 15 nombor din, topic nombor 9 ibát, fúl ókkolór bornona sokol. ပန်းပွင့်၏ ဖွဲ့စည်းတည်ဆောက်ပုံ, fúlor, fúl bornona sokol, structure of flower. ပန်းပွင့်များ de hoóde fúl ókkol, အရွယ်အစား size, ပုံသဏ္ဍာန် sokol, အရောင် ne rong edde, စီစဉ်ပုံတို့ ene bas ba setup or sokol, ကွဲပြားကြသော်လည်း forók óileyo bóle, ဖွဲ့စည်းပုံ တူကြသည် bornona sokol lán ekku dhoilla. ပုံ 3 မှာ 2. ပွင့်ရာ pedicel, ပန်းပွင့်ကို ထောင့်မှန်နေအောင် ထောက်ပံ့ပေးသည်. ပွင့်ရာ hoóde yián óilde ziyán añára fúlor beçu ba boçu asé, boçu híanoré mane ki pedicel ba ပွင့်ရာ buli hoó. Tóile e boçu yíanor hammán ki, boçur hammán óilde fúlore uzu ói táke fán mane ki goré, modot goré, ထောက်ပံ့ပေးသည် modot goré. ပွင့်ရင်းခံ receptacle, receptacle óilde ki, en hoilé, ပန်းပွင့်၏ အောက်ခြေရှိ fúlor tolodi asé de, tolat asé de, ဖောင်းကားသော အပိုင်းဖြစ်ပြီး fúlainna hissagan óiyoré, ကျန်အစိတ်အပိုင်းအားလုံးကို baki hissa ziyán mane ki asé, baki fúlor gar hissa ziyán asé, yián guñçaré bóle mane ki သယ်ဆောင် goré, mane bo. Tóile yián óilde ki boçur agar moiddé ziyán mane ki ei fúndainna asé, ei yián óilde mane ki ပွင့်ရင်းခံ receptacle. Tóile añára bála gorí saiyum eçé. Zehetu añárar ekkebare fúlor, fúl diagram diyé, diagramor moiddé buzíte kúb cúndor gorí buzón zai. Tóile só, ပွင့်ရာ nisottún añára uor mikká zai. ပွင့်ရာ fúlor boçu, ပွင့်ရင်းခံ mane fúlor ziyán gurainna asé, gura ba fúndainna. Yar baade ပွင့်ဖက်, ei fúndainnar moiddé duwa naiggá fata táke, duwa ba tinnúa, ek ek fúlot ek ek dhoilla ariya. Ei naiggá fata ibáre mane ki ပွင့်ဖက် buli hoibó. Yar baade óilde ပွင့်ရှပ်, fúl mele de, fúlor ziba fata asé, main fúl fata ariya, fúl fata. Ei fúl fata ibá óilde ပွင့်ရှပ်. Yar baade uor di aiyó, uor mikká ze duiyán asé, dunúwan óilde ဗိုလ်မျိုးပွားအင်္ဂါ. Éçe bútore renu tóilare, mane ki bañc diyóre, oi, fela di raikké fán gorí raikké de, ziba oñla asé, oñla ibar nam óilde ဝက်စံထုဲင်း. Ar renu tóilar nam óilde ဝက်မုန်အိတ်. Dunúwan óilde ဗိုလ်မျိုးပွားအင်္ဂါ. Yar baade den saide aiyó, den saide ze sairgán dehá zar, ei sairgán óilde မမျိုးပွားအင်္ဂါ, mane female reproductive organ. Ei sairgánor moiddé cúrute añára uottún nisor mikká aiccúm. Uottún ekdom zugor cúñçir dhoilla ziyán mane ki dehá zar. Ekdom uottí yíanoré hoóde ဝက်မုန်ခံ, renu receiver. Yar baade ဝက်မုန်ကမ်းထုဲင်း, renu receive goronor oñla. Yar baade အစေ့အိမ်, danar gór. Yar baade óilde dana, hora ba battua dana, အစေ့လောင်း, hora dana ariya. Yar baade ပွင့်ဖက်, ပွင့်ဖက် re English or moiddé ortát fúl fatare hoibó de sepal. ပွင့်ဖက် di hoóde, mane, sorry, ပွင့်ဖက် mane fúl fata no, naiggá fata, ပွင့်ရှပ် mane fúl fata de. ပွင့်ဖက် di hoóde naiggá fata, အပြင်ပဆုံးအရာဖြစ်၍ mane ekdom bairor ekkán gíra óiyoré, အများအားဖြင့် hoóde becicca, အစိမ်းရောင်ရှိပြီး háil rongor tákiyoré, သေးငယ်ကြသည် hoóde sóñço ói. အချို့ပန်းပွင့်များတွင် hóde kissú ful ókkolor moiddé ကြီးမားပြီး boro óiyoré, တောက်ပသောအရောင်ရှိသည် mane teltella ba zokzokka ba sokzokka otóba others oinno zole de héndilla kalar táit fare. အဖုဘဝတွင် hóde hóli obostát, hóli zibonor moiddé, ပန်းပွင့်၏ အတွင်းပိုင်းရှိ fulor bútor hissar moiddé asé de, အစိတ်အပိုင်းများကို fulor bútor hissar moiddé asé de hissa ókkolore, bútore asé de hissa ókkolore, ကာကွယ်ပေးသည် protection de. ပွင့်ချပ် petal, yani ful fata. Ki fata? Ful fata, ful meliyóre ziba fata fata, fulor hissa fata fata baire ibá ariya. ပွင့်ချပ်သည် hóde ful fata óilde ဒုတိယအရိုက်ဖြစ်ပြီး dui nombor mane ki gira óiyoré, အထင်ရှားဆုံးအစိတ်အပိုင်းဖြစ်သည် sobche fulor moiddé clear ba ekdom clear dahá zai de héndilla ekkán mane ki hissa ói. အရောင်နှင့် အနံ့အမျိုးမျိုးရှိပြီး rong edde dhoilla bodhoilla kúcbo tákiyoré, ဝက်မူခိုရန် renuré mane transfer goríballai bóli, အင်းဆက်များကို fuk ókkoloré ဆွဲဆောင်သည် attract goré, mane fuk ókkoloré tane. Erbade ဗိုမျိုးပွားအင်္ဂါ mane moddali reproductive orthat male reproductive organ. Ere bútore ek nombor moiddé de stamen, stamen óilde ziba ei renur thoila ziba asé, ibá ariya. ဗိုမျိုးပွားအင်္ဂါသည် hóde modda ei male reproductive organ óilde ပန်းပွင့်၏ fulor တတိယအရိုက်ဖြစ်ပြီး tin nombor gira ba bera óiyoré, ဝက်မူအိတ် renu thoila အသည်း enter edde ဝက်စင်တိုင် ene renu thoilar nisodir ola ziba asé ibá ariya, filament တို့ပါရှိသည် hóde iín ókkol táke. Iín ókkol mane edurúan eriya enter and filament, ဝက်မူအိတ် no ဝက်စင်တိုင်. ဝက်စင်တိုင်သည် hóde filament no အများအားဖြင့် ဘယ်ရှိချက် သေးသွယ်ရှည်လျားသည့် စက်ဝန်း lamba ói. ဝက်စင်တိုင်ထိပ်တွင် hóde ei filamentor agar mazé ဝက်မူအိတ်ရှိပြီး renu thoila tákiyoré ဝက်မူများ pollens ókkol, orthat renu ókkol, renu thoilar renu ókkol, pollens ókkol ပါရှိသည် hóde táke. ဝက်မူအိတ်များထဲတွင် hóde renu thoila ókkolor bútore ဗိုဂမိများပါရှိသည် orthat male gami ókkol mane ki táke. Tóile ဗိုဂမိ ဆိုတာက ဂမိ mane ki en óile moddali cókti. Moddali ki cókti. Yar bade မမျိုးပွားအင်္ဂါ female reproductive organ carpel. မမျိုးပွားအင်္ဂါသည် hóde female reproductive organ ပန်းပွင့်၏ အလယ်ဗဟိုတွင်ရှိပြီး fulor fuán mazé tákiyoré ဝက်မူကင် renu receiver stigma, renu receiver stigma de ဝက်မူကင်တိုင် renu receive goronor ola ziba style ne style edde အစေ့အိမ် danar gór ovary တို့ပါရှိသည် hóde အစေ့အိမ် ovary tara asé. Orthat female reproductive organor moiddé at first ei tinnán jinis táibo. Mane hora ba batto dara bade. Ek nombor moiddé stigma, renu receive goronor ziyan muk cúñçi yián, dui nombor moiddé ola, tin nombor moiddé danar gór. ဝက်မူကင်တိုင်၏ ထိပ်တွင် hóde renu receiveror matát ba agar moiddé ဝက်မူကင်ရှိပြီး renu receiver tákiyoré, pollens receiver tákiyoré, ဝက်မူများကို renu ókkoloré လက်ခံပေးသည် accept gorí de, receive gorí de. ဝက်မူကင်တိုင်သည် hóde renu receiveror ola ziba asé iba, ဝက်မူကင် no renu receive goronor cúñçi yián edde အစေ့အိမ်ကို danar góroré ဆက်သွယ်ပေးထားသည် hóde taalukat zura di raikké. မမျိုးပွားအင်္ဂါ၏ hóde female reproductive organor ဖောင်းပွသော အပိုင်းသည် Hóde fúlainna nisor híssagan, azzé in fíyuwe danar gór óiyoré, azzé long danar horá dana, obul miya pacíbi horá dana ókkol tákiyoré, tu azzé long duing, hóde é horá báttua dana hínor moiddé ma gammi miya pacídi, hóde female renu ókkol ene asé. Ortát mayalli power ziyán asé, yín ókkol asé. Tede aung binok dunuwa milito ói. Tede aung binok dunuwa miliyóre gorbito ói. Tede aung mane gorbito on, gorbo on. Gorbo óiyoré, azzé imma hóde danar górottún atti filabi gula boni aiyóre, azzé long fiyama hóde é gura báttua horá but dana hégun, azzé miya fila jadi bati futtani dana ókkol boni aiyé. Yar baade hóde api miyai miu pua cindui gas ókkolor nosol baranor moiddé ene bu miu pua ingane male reproductive organ edde ma miu pua inga dódi female reproductive organ ókkol maci mafi lu edo no tái no fare de héndilla zoruri adi assé apai miya fijadi hissa ókkol ói. Adhiga cemiya hás kotá ókkol. Pembui miyaruing fúl ókkolor moiddé puin pe fúl fata, fúl fata no naigga fata, puin ce fúl fata. Bu miu pua ingane male reproductive organ edde ma miu pua inga miya pawindi. Ene female reproductive organ ókkol camil asé. Bu miu pua inga duing male reproductive organ or moiddé vas entaine renu, vas entaine wemmung emiya cibi male reproductive organ or moiddé vas entain hóde filament, wemmung ei hóde bole de anther. Ene filament edde anther, yani renu toila edde, renu toilare mane ki, handot boi raikké de ola. Ei dunu zat tákiyore wemmung ei tuinduing hóde renu toilar bútore wemmung miya paci jadi, yani pollen ókkol táke, renu ókkol táke. Wemmung miya duing renu ókkolor moiddé bugami miya paci di abar renur bútore moddali power ókkol asé. Ma miu pua inga duing female reproductive organ or moiddé, ortát mayalli i biyonor organ or moiddé, jismor hissar moiddé, azzé ing danar gór, wemmung kentai renu receiver or ola, wemmung kendo renu receive goronor ziyan muk asé, cuñri asé, híyan paci di asé. Azzé ing atuinci danar góror bútore asé de, azzé long miya duing dana ókkolot, hora dana ókkolor moiddé ma gammi miya paci jadi, hóde mayalli gammi, mayalli power ókkol asé. Lejiye mekwe miya practice goronor exercise ókkol. Neme ti moiddé dehái de, popia thado pembuingu, popia goijjé de fúllore ye sue ye añkiyore bole, enyuen timba. Tuáñra hóde ei icára ókkol do. Tóile añára cúruttún ei bam saidottún hísab gorí, bam saidottún ola diyore icára ziyán di, yián óilde renu receiver, etolla yián wemmung keng. Yar baade icára ziyán asé renu receiver or ola, wemmung kentai. Yar baade 3 nomborot icára ziyán asé yián danar gór, etolla óibo de azzé ing. Yar baade 4 nomborot icára ziyán loi maijjé, yián óilde hora danarot, etolla azzé long. Yar baade dendaikka aiyí, dendaikka uottún aiccúm añára, uottún ziyán mane ki icára asé, yián óilde fúl fatarot, tóile fúl fatar nam óilde puince. Yar baade modda renu toilat aiccé, modda renu toilar nam wemmung ei, modda renu toilar nisor olar nam vas entain. Yar baade aiccé de naigga fata, naigga fatar nam puin pe, naigga fatar nisodi ziyán mane ki, fúlainna zaga táke, ei fúlainna zaga yiánor nam óilde puin ying ke. Yar baade nisodi ziyán ki asé, boñçu asé, boñçu yián óilde puin ya. Tóile fura óilde pembuin te puin i puisi te sopun uggúa fúl bononor mane ki sokol. 2 nombor, aubado go cintui pesuba. Acá gorí agorgán zodi tuáñra buzí aiccó de óile, Yián tuáñra nizera mane ki gorit faribá? Gorit faribá. Tarforeyó goijjá asé, añí aró ektu mane ki tuáñrare clarify gorí dir, buzái dir. Nembe kaji wemmung eik. Tóile wemmung eik loi e saidor hotá honnán loi milibó? En hoilé wemmung eikor moidde renu tóilar moidde ki táibo? Renu tóilaye renu bair goron sára ar hono ham goríbo né? Nogoríbo. Tóile nembe ngar moidde asé de wemmung niya ko thóklo di, hode wemmung ókkolore ki gorí de? Thóklok gorí de. Nembe kakui, puimpe. Puimpe óilde naigga fata. Naigga fata ki? Naigga fata óilde fulor ekdom bairor gira. Ene? Tóile bairor gira en hoiyóre hotá honnot asé so. Otóba puimpe naigga fataye ki gore? Tóile naigga fataye ki gore en hoilé, apu bowa dui ce asé apai miyago kakoi pedi. Holi obostár moidde fulor jisimor baki hissá ziín asé, hínore mane ki sibi dóri fuk zugottún oinnainno kisur hamlattún mane ki protection gore. Ene? Tóile kakui loi 4 nombor loiyóre milibó. Nembe gange puince ful fata. Ful fata óilde dutiya arai. Mane 2 nomboror mane gira ba bera. Tóile puincer ham man ki? Ene? Tóile puincer ham sai mara. Puincer ham man óilde, ortát ei ful ibar moidde fuk zuk ókkol aiyóre renure transfer goríballa buli dhake. Kúcbu di dhake, rong diyóre dhake. Ene? Tóile yián, e hotá yián 1 nomboror moidde asé, wemmung kuye renure transfer gorí ek fulottún arek fulot loi zaibálla buli ingse miyago fuk zuk ókkolore suison di tane. Tóile nembe gaji, gajir moidde asé de wemmung keng, ortát renure sibaror muk ba cóñri ziyán asé yián. Tóile yiáne ki goríbo? Renure receive goríbo deri, ham eddur. Tóile e hotágan asé de 2 nomboror moidde, nembe nim moidde, wemmung miyago lekkendo asé apain fidi, wemmung renu ókkolore mane ki receive gore de hissá ói. Nembe ngar moidde hoódde azeing. Ene? Tóile azeingor ham man ki? Azeing danar gór. Tóile danar góror ham man ki? Tóile danar góror ham man óilde fertilized onor baade, gorbito onor baade ki boni aiyé? Gola boni aiyé. Ei mane ki danar gór iba. Tóile 3 nomboror moidde asé de ki, yimi do aka, hode bati óde thaimor moidde, ba fage de thaimor moidde, atti filla di ki boni aiyé? Gola boni aiyé. Ene, aziya sobok óilde eddur. Acá gorí buzit faijjó, beggúne like gorí aiba, share gorí aiba, subscribe goríte kiyó no búliba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.